Matoron nyèyor orèng. Èngghi, jhujhur rajâ santrè lambâ'. Bujur rajâ. Popowan mon lambâ'. Ah, bânnè ghighiri. Popo. Buar. Mon satèya malèndhâng èvisum. Mondhuk è polsek, Pak. Kèyaèna mondhuk. Aduh, males, toh. Sakejjhâ' èlaporraghi, jhâ' sakejjhâ' èlaporraghi. Ya Allah. Jhâ' santrè mondhuk è roma. Bâdâ na'-ana'na orèng, ring-maghâring, kan bâdâ na'-kana' mon ta' pernah, kan ring-maghâring. Dhâddhi bân pengurus pas ngoca', "Empon, empon, ghi, Bu. Nèka ta' ghâring, ghi, Bu, Bu." Ètuntut bân kaulâ kèyaè kanto. Ka polisi tuntut. Kaulâ pas ngoca', "Soro tuntut, ra." Soro tuntut, kaulâ. Jhâ' rèng jârèya ta' ghâring. Ta' rèng mon ghâring, jhâ' ta' ghâring. Nèka bhâsana mangkèn. Dhâddhi mon èberri' atè mangkèn wali murid ghâring apa? Mangkèn kèyaè ètuntut bân. Padahal ngakan ka kaulâ. È kan kaulâ sè adhâ'âr bân arè. Bângko ghi' ètuntut, dhâddhi kèng papan ta' kaè. Sadhâjâ pon sabbhân kènto, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Abdhina sè èpènta ka ajunan ghun sèttong, Nabbhi, abdhina terro apolong bân ajunan è sowarghâ. Murafaqah. Murafaqah kènto èngghi semma'na. Terro apolong semma' bân ajunan. Kèng apolong bukan berarti satu kennengngan. Karena neng dalam ayat, pemahaman tentang "Wa may yuti'illaha war rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was shalihin, wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi 'alima." Ka'dissa para rabu ma'a, ka'dinto tafsir bân ulama. Apa kata ulama? "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihada fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sapa orèng sè ta'at ka Allah, sapa orèng sè ta'at ka Rasulullah, maka orèng-orèng ghâpanèka bhâkal èkabhârengnga, èpapolonga para nabbhi, nabiyyin, was siddiqin, bân siddiqin, syuhada, bân orèng-orèng matè syahid, was shalihin. Nah, ma'a ka'dinto dhâbuna ulama, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah." Sè èkamaksod kalabân along-polong ka'dinto bânnè al-ittihada fid darajah, sèttong dârâjhât, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah, bânnè pas padâ-padâ abhâreng maso', bhunten, para rabu. Anapa? Ta' padâ, ta' padâ. Palèng salameddhân pas apolong bân Nabbhi Muhammad, ijâ. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Èpapolong bân Kanjeng Nabbhi, èngghi padâ sowarghâna. Nah, iyâ kèng tingkatna, iyâ, jhâu. Kèng coma dhâbuna ulama, è bâkto ka'dinto makè jhâu diberi kesempatan untuk sowan, acabis ka beliau kapan saja. Alhamdulillah. Mandhâr, mandhâr, amin. Mandhâr maso', amin. Sè pentèng tenoro' ghâllu. Pentèng tenoro' ghâllu. Pon. Kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, ka'dinto para rabu, "As'aluka murafaqataka fil jannah," abdhi terro apolonga bân ajunan. Apa kata Nabi? Sisi kemanusiaannya Nabi keluar. Karena Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ sisi kemanusiaannya juga. Tapi walaupun manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Jadi, basyarun la kal basyari. Apa kata Nabi? "Awa ghaira dzalik?" Masa' pagghun mènta la ghânèka? Ta' mènta laèn? Nah, kan sisi manusia. Masa' bâdâ orèng pagghun terro maso' sowarghâ malolo? Kan sanèka. Masa' ta' terro ka pèssè? Kan sanèka. "Awa ghaira dzalik?" Sobung laèn. Napa kata Nabi? Sampon sapanèka èpatambâ polè sareng Nabi, ternyata sahabat itu kokoh pendiriannya. Apa kata beliau? "Huwa dzak." Cokop ka'dinto, bhunten ta' mènta laèn. Luar biasa. Tapi ternyata, saamponna èpatambâ kadhi ka'dinto para rabu tetep kokoh, "Huwa dzak." Cukup itu yang saya maksud, Nabi. Ternyata Nabi bânnè pas adhâbu, "Ghito rè, mon maso' sowarghâ bi' ghulâ mèya." Entar, èberri' mènta syarat, èberri' syarat bân Nabi. "Fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud." Sampèyan mon terro apolonga bân kaulâ, ghu'-lagghu' asujud pabânnya' ghi. Artèna napa? Masjid, coba rampè. Èka mangkèn, èka saporana. Sè nangghâ' molod nèka bânnè parorangan, ya. Masjid. Nèka punya beban moral kita, nèka. Mon parorangan marèn èntèng berkat molè dâ' masalah. Halo? Nèka berkat masjid, nèka. Sala sèttong tojjhuwân mabâdâ acara molodhân nèng è masjid panèka para rabu ma'lè orèng bâdâ enga' jâ' kanto bâdâ masjid. Lerres? Jâ' kanto bâdâ masjid. Napa kèya? Maèn ngomong-ngomong. Molodna rammè. Sholat berjamaahna seppè. Apa? Arèya molè. Bâh, sè ngajhâk ghun rammè nèka, nèka jâ' sakèng imtihan, jâ' sakèng imtihan. Nèka karena padâ bân anu ghâruwa. Èparammè imtihanna. Ma'lè morèd sajân sèrghep, bân dhâggi' bâdâ pendaftar siswa baru, malè jân bânnya'. Nèka bâdâ pendaftar jemaah baru, lè jân bânnya'. Senneng. Iyâ, mon ngèrana ghun pagghun. Èncan rèng Sampang ta' aba-tamba. Ah, perlu dievaluasi. Perlu dievaluasi, bâdâ remma nè, nyarè jalan laèn polè, jhâ' mènè molodhân manono. Jhâ' lè bherri'na kulkas. Bukan bâdâ mangkèn, bherri' kulkas. Pas ètolèsè boleh mengisi, boleh mengambil, alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Ta' patè mengisi. Mangkèn nèka, pon. Bârâ' bâdâ masjid nèng è Pajarakan, è bârâ'na Kraksan, è lao' jhâlân, semma' bân perumahan. Ghenna' ghânèka, kopi tè 24 jam. Yang permasalahannya adalah tako' mewah ghun ngènom kopi nomer ollè. Salat berjamaah tadâ'. Kèng mon ngala' kas è masjid, ampon ta' ollè. Mènabi ghun ngènom kopi nomer ollè. Sè ollè ngala' kas nèng masjid ka'dinto mènabi sampè' dhâddhi pamakmor masjid. "Idza zada ala imaratihi, yajuzu lil qayyim bal yustahabbu an yaf'ala ma yu'tadu lil masjidi min qahwatin aw duhunin aw ghairihima." Mimma yuraghibu nahwal musallin idza zada ala imaratihi wa illam yu'tad qablu. Jadi kan sabun ulama, ollè èkaandi' pengurus takmir masjid ngala' kassa masjid, aghâbây kopi kaangghuy orèng sè asolat è masjid. Otabâ mellèyaghi om-ro'oman malè kenceng ka masjid. Napa'a bhâi mimma yuraghibu nahwal musallin, napa'a bhâi sè kèran makenceng ka masjid. Tapè parsaratna idza zada ala imarati, mon kèran mamakmor masjid. Mon ghun ngènom kopi malolo, totopas. Ghân satèya. Pak Curai, Pak. Aduh, makmor-makmor sini. Iki, gini, Kak. Wa illam yu'tad qablu, sekalipun tidak dianggap biasa sebelumnya. Itu dulu sudah ratusan tahun itu. Fatwa kayak gitu sudah ratusan tahun. Jadi seakan-akan memang sudah ditengarai, di akhir zaman sudah kayak begitu. Transaksional, mon tadâ' napana ta' mangkat. Betul? Transaksional, jhâ' dâ' budi nèka mon tadâ' napana ta' mangkat, para rabu. Jhâ' maghi alumni, mon ta' bherri' opa, ta' matè, sregep. Mon bherri' opa, berangkat. Sènga' mon bangun masjid, mosolla, maghi la dâlem Allah, bâjâr tokang, Kak. Mon ta' èbâjâr mèrèng maghi kobâ, Kak. Kan masuk akal, realistis kan? Jhâ' rèng tokang padâ andi' binè, padâ andi' ana', betul? Sèra. Jhâ' wajah sanggup bawa bini'an. Berarti karena dukung, bro. Enggak, bro. Enggak deke, bro. Kadang-kadang sè lakè' la ikhlas la nolong, nah, bah, ngoca' sè binè', "Toghuwi kèyaè," jadi ngono lho, ya. Arowa bhender ngajhâr pis, mon kakè apa itu? Tiba-tiba makè sè lakè' wah ngoca', "Iyâ, Bu." Ada apa? Ghun matao mowa ghulâ, marè nyegghâ molè. Transaksional mangkèn. Dhâddhi, kaulâ mènta tolong, nèka sè partama, ma'lè padâ ollèna bahwa molodhân ka'dinto èpabâdâ bân masjid, ngèrèng pembukaan pendaftaran jemaah baru. Khawatir pendaftaran segera ditutup, Segera mendaftar. Gratis. Gratis. Tako' ètotop. Bilâ sè ètotop, Kè Musleh? Ta' langkong, nyo'on sapora. Pas dâteng panyakèt ngarè bâri'. Masjid pas èsoro totop, bro. Adâ' remam ya, ayo. Mangan, ayo, bâdâ è roma. Kan ghi' corona, kan masjid kan soro totop nèka, Pak. Ayo, bâdâ è roma, Pak. Pong-pong kita ètotop. Tarè masjid dah. Pas dâteng panyakèt sasaran polè, jhâ' mojâ'ân ta' mungkin jhâ' la polè. Mon Allah la kadhung kasokan. Mangkana, mangkana kaulâ bân panjhennengngan, ayo maso' entar ka masjid, sholat berjamaah. Perjalanan paling melelahkan bânnè dâri Samatan ka Sampang ajhâlân soko. Tapi perjalanan paling melelahkan adalah dâri roma, masing-masing roma dâri Samatan entar ka masjid makè 100 meter. Ngangsor. Jum'atan, "Hayya 'alas shalah." Pangoca'. Adzan kabârâmpa, Lur? Tenang, ya, padâ pamainan, ya. Adzan kabârâmpa? Pertama. Ghi' tenang, tangè, tangè. Roko' ghâllu. Ah, bâdâ tolès dâi-dâi, nempa tenang, bâdâ Allah. Tampor kèlam nonton. Dan la adzan kaduwâ, pas ngoca', adzan kabârâmpa? Kaduwâ. Sapa, Ma', imam marèna? Abdul Wahid. Abit, Roy. Abit, Roy. Kabbhi bâdâ. La, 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 la. Anu, bhâi. Aroko' polè. Ya, sesuai bân nyamanna. Kan mon neng Madhurâ'ân iqomah ghuru kan èobâ, qomat. Ya, pas qomat, ya. Pabruk, kabuk, tebuk. Alah, padâ sè kèjhâ' saraka'at. Aduh, ya Allah. Bherrâs Allah èkakan. Nyabâ oksigen sarè samalem, ya. Èpakeddhep, èpanormal bân Allah. Keddhebbhâ sampèyan nèka, dhâbuna ulama, sarè samalem nèka jumlana 48.000. Mon ta' parcajâ, bitong dhibi'. Ngala' tasbih ghuru, ya, ta' la keddhep sakalèyan, tit, ya. Kaulâ sè pas onèng, ghuru, kan, neliti pikiran, "Fi kulli lamhatin wa nafasin." Lamhatin nèka, dalam setiap kedipan. Ternyata kedipan itu jumlahnya 48.000. Nafasin nèka nafas. Mangkana mon orèng ta' nènga nyabâ, pas ngènom pil nafasin. Nafasin. Dhâddhi nafasin nèka nafas. Nèka jumlana nafasin nèka, ya. Saarè samalem nèka 24.000. 24.000. Dhâddhi keddhep 48, nafasin 24.000, berarti kènto jumlana 72.000. Maka mon bâdâ dzikèran, bâdâ kalimat "fi kulli lamhatin wa nafasin", berarti bâcaan ghânèka maca sakalèyan padâ bân maca 72.000. Enga' shalawat Nabi, "Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah." Otabâ, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Ghuru maca sakalèyan padâ bân maca 72.000. Bagaimana logikanya, rasionalnya bagaimana? Ghi' ghânèka, Pak. Lamhatin keddhep 48, nafasin, nafas, 24.000. Dhâddhi 72.000. Nah, mangkèn, sanèka. Keddhep, nèka para rabu, nèka èprogram bân Allah, jhâ' nyaman, temen keddhep. Apa sènga' mon teppa' ka sè salopot nè, cekka' nè, bâdâ sè cekka' nè. Bâdâ sè capo' panyakèt saraf, cekka' nè. Coba kita hidup melah. Mèyan, ya, kita menurut mèyan. Mèyan aja syukur, mèyan sehat. Allah bisa keddhep, bisa nyabâ'. Gratis, Bu. Subsidi ta' toman ècabut, ya. Subsidi oksigen ta' ècabut, subsidi keddhep ta' ècabut. Bener, ibarat tepanggi bân kanca. Ècapo' panyakèt jantung mendadak, la temmo ring, ya. Dhi ghulâ tanya'aghi ngabi bârâmpa, 200, 200 juta, jâ'. Ko, dhâddhi empèyan nèka mangkèn sè matèrè molaè ghellâ' aroko' dâ' napa, ya, kan? 200 juta, ghânèka. Nèka ghânèka ringnya 200 juta. Jantung ketebbhâ. Jâ' binè ghulâ ècapo' tumor sumsum tulang belakang, dioperasi. Ghulâ tanya, "Kalau lewat umum berapa, Dok?" "Ribuan tiga dijual." Aduh, nak. Malarang dâi panyakèt, ya, kan? Ribuan tiga, beli ribuan tiga. Insya Allah cukup. Ribuan tiga. Ghun bâdâ nga' nèka, ètètèp bân Allah, èsabâ' nèng, ya, no, tulang belakang, nèng è dâlem. Soro kalang ini ribuan tello'. Empèyan. Oh, berarti empèyan andi' miliaran, kèng ta' asokkor zakat. Tanè nèka maghi la mellas pagghun dâri Allah. Sapa sè modi? Apolè tokang majâng, tokang majâng ghuru kan entar ngonè'è, ghuru. Terus, entar marjâ, sèrè sè ngobu jhuko'. Napa ghi? Èobu molaè ghi' kènè', èpakanè. Wah, kadhâng kejjhâ', jhâ'. Sè ngobu Allah, sè modi Allah, sè marajâ Allah. Bâbâ ngonè'è malolo. Tarè. Bâbâ'ân nèka alhamdulillah, èmanja bân Allah, kèng manja ghâllu, tadâ'. Bhâjâng nèka para rabu èmanja bân Allah, èsesuaiaghi sobbhu. Sobbhu nèka polana bâkto bân adzan yang tidak dirindukan. Sobbhu nèka jhât palèng èkacermet. Èberri' duwâ', Pak. Nah, jhâ' nya-menya duwâ', weh. Duwâ' ta' pati. Tebobos, tebobos, tebobos. Ta' pati belli duwâ' jârèya. Jâ' mon Muhammadiyah tadâ' kunut, tadâ'. Mon ghulâ bân sampèyan kan ghi' akunut bân kafir. Bârâs-bârâs tadâ' akunut. Ta' paju kejjhâ'. Oh, bonus. Ya Allah, sobbhu rè kejjhâ' bonus. Sholat sunnat dua rakaat sebelum sholat subuh lebih bagus katèmbhâng dhunnya bân èssèna. Kejjhâ' bonus. Khairun minad dunya wa ma fiha. Ayo. Asholat berjamaah neng masjid ka'dinto para rabu Nurul Jihad. Nurul Jihad, Nurul Jihad. Nurul Jihad. Masjid è ka'dinto ini Nurul Jihad sampèyan subuh, pas neng-neng, paghi' maca Qur'an. Sampè' kol 6, mangkèn kol 6 korang seperempat, pon maso' anu, duha, pon. Dhâddhi, sampèyan pas asholat sunnat dua rakaat, ollè ghânjhârân. Napa? Umroh, haji, samporna, samporna, samporna. Bonus menurut. Tadi beri bonusnya banyak. Kita apa? Jhâ' rèng soro-soro jhâ' toron sampè' duha pas ngoca', "Maca napa ghulâ dâlâ?" Dâlâ ta' nemmo sè èbâca, pas ta' nemmo jhâ' wa Qur'an 30 juz. Torè ghulâ tanya ka sampèyan, wahyu pertama sè toron ka Nabi Muhammad, pongpong molodhân ajhâl sejarah. Napa? Hah? Sapa ngoca' Fatihah gitu? Iyâ, biyasa jhâ' leppo-seppo, iyâ. Kalimat pertama sè toron, wah, ulang, bacalah, bukan dok, sabâ'lah. Dhâddhi Qur'an ghâruwa èpakon bân Allah, "Iqra', bacalah, bânnè dok, sabâ'lah." Sè bânnya' nèka bânnè quri'a, tapè wudi'a, disabâ'. Tapè tasogel. Ya Allah, salam bâdâ ka Fatihah. Kèyaè Fatihah, Bu. Maca Yasin, yâ, Cong. Yasin, ghi. Endi Qur'an? Apa, Bu, anu mangkèn. Adâ' usaha patebbuk. Aghellâ'. Bâgiyân sè ta' toman maca'an, deh. Iyâ, Mas, iyâ. Maca. Alhamdulillah, mangkèn èghâbâyyaghi koloman neng è WA. One day, one juice. Satu hari, satu jus. Èkabânnya'è. Musleh juz 21. Siap. Amarè nèka, selesai, padahal ghi' ta' maca. Admin mah ngoca', "Terima kasih," lagi nèco-ngoco. Èghâbâyyaghi khotmil Qur'an malem Rebbhuwân. Alhamdulillah, maca sajuzan kèya. Karowa bânnè pas jujur atolè ka kancana dâ' iyâ. Kancana polana totop, totop kèya, Pak. Tanya'aghi, "Marè, Pak?" "Marè." "Marè apa?" "Iyâ, marè notop." Aduh, tao. Mon dhimèn tèngghi, 3 arè hatam, 3 arè hatam, yâ, ghi, dhimèn tèngghi lagi. Tèngghi bân arè 10 juz, 10 juz, 10 juz. Alhamdulillah, panjhennengngan tèngghi. Bân arè 3 juz, juz Marjan. Alpukat, kompong nas-panas. Kèng hebat, kèng. Thariqah Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka hebat. Torè pertama, ya. Ghulâ, ghulâ kasambu' lho, Mat. Jhâ' mon kèyaè lambâ' rèya. Torè, orèng èpalebur maca Yasin, bhender? Bârâmpa ayat? 83. 83. Nèka sè ghenna' 100, ghun karè 17, pas ètambâi Fatihah bâdâ Kulhu. Ghenna' 100. Kennèngaghi. Dhâddhi, orèng-orèng sè bâdâ è tengnga-tengnga di kantong-kantong masyarakat, pas bisa maca Qur'an, makè ghun Yasin. Èpalebur ka Yasin kabbhi. Dhâddhi, kulino ka Yasin. Alhamdulillah, bâdâ sorat laèn, Pak. Jhâ' pas Yasin ngono lho. Ya, ya, belum tamat Qur'an. "Innalladzi laisa fi jaufihi syai'un minal Qur'an kal baitil kharib." Sesungguhnya orang yang di mulutnya, dari tenggorokan, mulut, tenggorokan sampai perut, kan itu, ta' èjhâlânin ayat Qur'an, kal baitil kharib, seperti rumah yang roboh, rempa'. Dâremma roboh, roma sè roboh? Ya, manyajid, nèka. Kan mangkèn manyarèng tan-ngètan. Mon ta' lèbât è Qur'an sakalè, pojhur sareng kèyaè. Pas èberri' kèyaè Yasin. Langkong, kèyaè. Terrossaghi ajunan kadhi ka'dinto berjuang ka'dinto. Dhâddhi rèng-orèng sè sengka sè maca Qur'an kalabân kadhi ka'dinto, dhâddhi bisa maca kalabân nazar, ka'dinto insyaallah ghi' bisa èlèbâdhi ayat-ayat Qur'an. Sè ngandung èpakon maos surat Yusuf, Maryam. Ghi' ta' langkong nyo'on sapora bagi panjhennengngan Bagian kè'-lakè' sè mangandung. Bhunten, nah, torè, torè, bhunten. Bagian kè'-lakè' sè mangandung, ka'dissa' èstona kawâjibhânna panjhennengngan sè maca bânnè kèyaè. Dhâng-kadhâng para rabu kèyaèna maca. Sè mangandung ko'-roko'an. Noro' maca makè ghun maca Ayat Kursi, makè ghun maca Fatihah, noro' maca. Karna ka'dissa' sè wâjib panjhennengngan. Pon, ka'dinto. Dan ghulâ sè partama sè bâdâ apa? Berarti kesimpulannya adalah masjid nèka anapa ma' pas mabâdâ molodhân? Ma'lè masjid sajân makmur karna ka'dinto perlu dijadikan, kenapa? Perlu diadakan kegiatan-kegiatan sehingga masyarakat pas enga' jhâ' bâdâ masjid. Wali ro, Kak. Aro ta' tao jhâ' kèyaè jhâ' sapa. Karna wali ini kan, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Adâ' dâ' tako' dâ' sossa, lejjhur nyelot. Sèmpang, Kak, sèmpang. Nang tenang. Aro marèna bâli polè, marè rasa. Bân kadhâng ngajhâk kanca, Man. Apal ghulâ mon ngaget. Aman. Nomor 2, sè bâdâ apa tadi? Terros, ta' napa, ghi? Iyâ, mayu. Ngènom dulu. Ngèrèng, ghi? Ngèrèng. Nas panas, ya, Bang, ya. Sè nomor 2, abdhina carèta. Bahwa kita ka'dinto sebagai umat Nabi Muhammad, malolo neng dâlem atè terro semma'a ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sèngghâ bâ'-abâ' dâ' remma sè terro cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Pertanyaannya adalah, apa kira-kira nabâ' nèka terro cinta bân semma' ka Kanjeng Nabi Muhammad? Apa kira-kira tidak ada syarat-syarat tertentu? Jhâ' sakèng aplikasi, napa tadâ' password, deh? Sanèka. Padâ sampèyan maèn aplikasi, mon terro maso' ka dâlem kan kodhu bâdâ password. Kèra-kèra password napa mon ka nabbhi? Torè. Kaulâ mator tello'. Hasil penelitian dân kaulâ tello'. Pertama, kaulâ pernah mangghi, bi' kaulâ ghi' tolès bâdâ ka'dinto. Mahabbatus Syekh muqaddimatun li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lebur èsto cinta ka ghuru panèka adalah pembuka untuk bisa cinta kepada Nabi Muhammad. Tegghu'. Dhâddhi jhâ' arep ngoca' terro cinta ka Nabi Muhammad, tapè ka ghuruna korang ajhâr. Kong-langkong ka ghuru ngajhi. Wallahil azim, kaulâ sompa mangkèn dhâbuna rajâ. Tuntut kaulâ è ajunanna Allah kaulâ. Wallahil azim, Musleh bân ghuru ngajhi sè bâdâ è Samatra, molja'an ghuru ngajhi tèmbhâng Musleh tokang pidato. Jhâu. Jhâu. Jhâ' tamba, nga'. Musleh nèko pemberi semangat, motivator. Tapè mènabi murabbi yang betul-betul murabbi adalah muallim Al-Qur'an. Laulal murabbi, ma araftu rabbi. Jhâ' sakèng tadâ' pendidik dân kaulâ, kaulâ ta' kèra kennal ka Allah. Sè makennal kaulâ bân sampèyan ka Allah, mon bânnè ghuru ngajhi. Ma' ngoca' sapanèka, Musleh. Sapa sè ngajhâri du'ana wudu? Sè ngajhâri du'ana bhâjâng? Ghuru. Berarti sè makennal ka Allah ghuru ngajhi, bânnè Musleh. Tapè mangkèn bânnya' para rabu ghuru ngajhi ta' patè èjhâbhi. Lerres? Wali santri ta' patè èjhâb ka ghuru ngajhi. Padahal ghuru ngajhi ka'dinto sè berro' ngajhârin du'ana bhâjâng, du'ana wudu, èjâgâ ghântong sèttong, santrèna aghi' buru ka rowa. Bâ' saporana, bâ', sapa sè ngoca' lè towa? Èngghi, berro' na'-kana', èngghi polana na'-kana' jârèya berro'. Mangkana kaulâ mon pas neng madrasah. Maaf, è madrasah. Tema, napa polè pas TPA, pas nangghâ' imtihan, pas onjhâng kaulâ. Kaulâ ta' abhânta tata kramana santrè ka kèyaè. Dhu, arowa iyâ jhâ' tata krama. Sè ghi' buru-buru. Bânnè, bânnè. Dhâddhi kaulâ mator tentang masalah pendidikan ka ana'. Bânnè masalah tata kramana santrè. Mon buru neng pesantren kaulâ mator katèmbhâng napa tata krama ka ghuru. Beda kan? Apa jhân audiennya kan begitu. Wah, lebih dari talon kaulâ. Wah. Tah, oh, palèng nemmo mercon kaulâ. Aro, aro, jhâ' ta' tao, jhâ' bâdâ engko'. Ta' tao, ta'. Karowa, karowa santrèna. Lah, kaulâ bân sampèyan dhimèn ghi' kadhâng karowa. Kèng ghun bârâ' ta' langkong nyo'on sapora, kèng mellèr lambâ' ta' bâdâ, jhâ' rèng lambâ' tadâ' HP, lagi, lagi. Adâ, adâ HP, adâ. Karowa. È palèng ghun la maèn ngè'-rengngè'an sanèka nèng. Nola karowa. Ah, ponapa lèttè karowa, yo, yo, bâr wae copaè sanèka, copaè, copaè. Paè pamaso' ka koko sopona na'-kana'. Lakona ghulâ lambâ' ghânèka. Èngghi. Mellèr nganèka lambâ'. Matoron nyèyor orèng. Èngghi, jhujhur aja santrè lambâ'. Bujur aja. Popowan mon lambâ'. Ah, bânnè ghighiri. Popo. Buar. Mon satèya malèndhâng è-visum. Mondhuk è polsek, Pak. Kèyaèna mondhuk. Aduh, males, toh. Sakejjhâ' èlaporraghi, jhâ' sakejjhâ' èlaporraghi. Ya Allah. Jhâ' santrè mondhuk è roma. Bâdâ na'-ana'na orèng, rèng maghâring, kan bâdâ na'-kana' mon ta' pernah, kan rèng maghâring. Dhâddhi bân pengurus pas ngoca', "Empon, empon, ghi, Bu. Nèka ta' ghâring, ghi, Bu, Bu." Ètuntut bân kaulâ kèyaè ka'dinto. Ka polisi tuntut. Kaulâ pas ngoca', "Soro tuntut, ra." Soro tuntut, kaulâ. Jhâ' rèng jârèya ta' ghâring. Ta' rèng mon ghâring, jhâ' ta' ghâring. Nèka bhâsana mangkèn. Dhâddhi mon èberri' atè mangkèn wali murid ghânèka, Pak. Mangkèn kèyaè ètuntut bân. Padahal ngakan ghâ-ghulâ. È kan ghulâ sè adhâ'âr è bân arè. Bâ engko' ghi' ètuntut, dhâddhi kèng pappa'an ta' kaè. Pon. Ghuru ngajhi sè ka'dinto para rabu ngèrèng. Kembali lagi, abâ' ka'dinto para rabu. Makè la pènter, makè la doktor, makè la profesor. Jhâ' kaloppaè ka ghuru ngajhi, karena yang mengenalkan kita kepada Allah adalah ghuru ngajhi. Sènga', "Laulal murabbi lama araftu rabbi," ghuru-ghuru ngajhi. Sènga'. Ta' langkong ka kèyaè, ka ustad. Mènabi la mosèm pasa'an la para' bârâ, wa' la dâteng, wa', wa'. Aro la dâteng, geng-geng gitu. Mènabi ampon la para' pasa'an la para' marè, yâ. Dhuk-kadhuk para rabu bâgi bahas. È Bahtsul Masail, bagaimana hukumnya memberikan zakat fitrah kepada guru ngaji? Yâ, la jhân ta' mèlo apa sakan. Aduh. La ta' mèlo apa sakan. Oh, ya Allah. Pas ngoca'. Mè' abhântaan bâjârân, Kè Musleh. Ta' langkong, nèka sè abângon tembok, nèka sè abângon madrasah ghâruwa. Ghâruwa tokangnga saarè to 50, yu. Bhender? Nèka madrasah nè 30 taon aghi' torè tarowan sapè limusin tarèng bur-bur gitu. 30 taon aghi' pagghun gini bâdâ sè potong, bâdâ sè anu. Tapè nèka sè èbângon bânnè bangunan fisik, tapè bangunan akhlak, karakter. Padâ apa sakalè? Dulu. Pengumuman. È Bhângkalan nèka bâdâ santrèna Syaikhona Kholil, asmana Ki Khotib. Ki Khotib nèka ngajhi ka Syaikhona Kholil. Polana hatam Fatihah, waladhdhallin amin. Apana Ki Khotib kènto pas pabâdâ tasakkuran, nyambelli sapè sè cokop orèng sè dhisa. Ta' la macocok. Nyambelli sapè sè cokop orèng sè dhisa gara-gara Ki Khotib nèka hatam.